Ngena. Come in. Molo Musa. Molo Zuzu. Njani? Ndiyaphila, njani? Ndiyaphila nam. Bendizothatha imali yobisi for Amanda. Ngoku xa uzothatha imali yobisi kumele aqale nyanga. Ngeyizolo ndiyadlala. Okay, ngathi usizawulinda ke. There you go. Ntoni kunzima usondela? Phinda nobuyithatha usithini? Ndizothatha imali yobisi. Amanda ulambile phaya ugesele amanzi umntana. Khawulele Zinhle. Kwatshintsha ntoni? Mini mna nawe besithandana kuhle kumnandi. But qho izinto zatshintsha. Ntoni mhlawumbi ngecawe yenu le nenza uba ngaba nditshintshe loo nto. This is not the right time for uba sithethe ngam nawe. Enzela ngaloo nto apho. Yandinika le makani ndinike please. Ndindijonge. Molweni Sisiphume. I'm sorry that I didn't pitch on time. It's just that kudala ndilahleka apha. Ndikhangela le ndawo. Ndingakufumani. So I was about to give up. Kodwa ke ndiye ndakubona. Cela uxolo kakhulu. Apha ebomini zikhona into ezifuna uthathelwa ingqalelo, zikhathalelwe kwaye zixatyiswe. Zintathu into ezimakhayo umntu. It's time, time and time. Yabona ixesha funeka likhathalelwe kwaye uba wena ulibambe asoze mna nawe sivane. Ndixolisile nje Sisiphume. Ndicele uxolo. Uxolo is very useless. Ndingakunyathela esogqiba ndicela uxolo. Uxolo. Qhwabe ngempama. Ndicele uxolo. Esogqiba uxolo. Meaning it's very useless. Wesi uxolo olusuka emntwini. Uxolo olubalulekileyo lolu ndiluhleleleyo apha because this place is so peaceful. Ndiza kuthemba kanjani mna? Sisiphume. Kutheni nje sidibenele le ndawo? Mhlawumbi ngesidibenele kwakho. Iyakwazi kwam. Andikwazi. But ndiconcerned into yokubana kutheni sodibana endaweni enje. This is a public space. Public place? This place is not public. This place is good for me to protect you. And also le nto sidibane ngayo mna nawe apha. Uma usicela ukhawuleze torheni libazisa. Andiyifumani le mali. So mna ndisuka apho ndivela khona. Ndizothatha imali yomntana. Unothi ufana uba unayo le mali Amos. Yazi mna ndisisithuko ekhaya, ndiyathukwa. For uzaqo ndisho indoda enguwe ingondli umntana. Amos, it's been 9 months ungekho ebomini bomntana. Uthi utya ntoni Amanda? Wena ubhizi apho wena he soft life yakhe uyahlutha umntwana kulambile phaya. Ibingekho iplani ongayenza mhlawumbi. Iplani ibingayenza njani? Ndinethu seziplani kwenye songuwe. Mina ndinayo nje nam le mali. Ke kuzothini mna? Ntoni uzotya ntoni? Wena you're such a useless father, Amos. You're such a useless father. Uyazi kumithisa nje gqibaleka ungondli umntana. Athini uAmanda? Ndithini mna kuye Amanda? Ekhaya ndiyagxothwa mna, Amos. Andinanto yohlala mna. Ndisokola nomntana ndodwa. Ndithini? Futhi ayifumani imali kaNSFAS, awunayo uba unamali. Ayifumani imali. But uzixele nje uba no andizuyenza loo nto yophuma uyonika uzuzeka imali ayondla umntana. For ntoni? Why? Okay, Zuzu. Ndine nto yojonga le mali kwakhona. Zuzi. Ntoni Amos? Khona endizoyenza ekamereni mna. Be on my tail. Yabona Nosipho, ndivile ngemeko kuyo okokuba wena awufuni utshata. NjengaMsamariya olungileyo ke, ndiqonda uba mandike ndisondele ndithi ukutshintsha ingqondo. Ufuna utshintsha ingqondo about le nto yokutshata? Akho nto ndizoyitshintsha mna, andifuni ukutshata, ndime ngxi kule nto ndiyithethileyo. After all the things that happened, ufuna ndiphinde futhi ndibuyele entweni edibene nomtshato? Andizotshata mna. Khona sisi, utheni wena ufuna ukundinceda? Good question. Perfect. You see this Dicksonia Atlantica tree? It's soft, vulnerable, in a way that xa nosusa isihlahla sibe sinye, ungawa wonke lo mthi, boom, phantsi. Phazowufila, feel i-texture yawo. Zofila. Soft, ne? That is you. Vulnerable. To answer your question, ke, the reason why I decided to help you, it is because of I want to be in your family. Inkomo, uthetha into yokubana ifemeli yam iyakwazi? Soze uyazi yonke into. Nosipho ngumntana. Kodwa okubalulekileyo is that I want to be in your family. Oh, thetha into yokubana bayakwazi. But Ndingasobe ndiyenze ngingene ekamereni kamamakho. Khona wayo lapha, mama ngisesikolweni. No, it is a weekend, so you just decided to come home for the weekend. Come closer. Andisiyenza loo nto, Amos. No, Zuzi, ndiyacela, Zuzi. Kusondele. Come closer. Nceda loo nto enye. Ntoni? I mean, imali nayo iNSFAS ingenile nomama uyiphile imali, so uzithi nayo imali, cela only-one and then emva kwemali zenze i-2000. Zikushiyile iingqondo zakho. Ndizosiphatha kakhulu. Zuzi. Yes, ndiyeke. Zuzi, no, come on. You giving me this round or not? Come on, give me this round. Ngizakufuna ala. No. Cela ungixolele. Ndiyeke, Amos. Please. Ngeke mani, hambeni No, what got to me, man, but please. Nenze ntoni? Athi zo, bekwe ntoni apha? Ndibekwe ingxolo yenu le ndiva ndiphandle. Kunini ulapha wena? Masambe, masambe. No, she's not going anywhere. Sathatha apha. Deske ndibize amapolisa ke mna ke. No, wabize lo mapolisa. Angindawo le ncoko yam naye. Ngicela usiyeke sincokole mna naye sobabini. Guys, please stop. Unnecessary nto nenzayo. Amos, sele eyi-one apha. Ndifuna le mali. Ndicela undinike. Unayo le mali wena? Besize apha siyazi uba sizuyifumana le mali. Singave sike sihambe nje. Ungasuke umbambise isapoti lo mntu nje. Ndizambambisa njani isapoti naphethe ngaphangeli lo mntu? Ntoni wena uze noma wezikhova? Zothi ungamfaki umoya wesikhova umqhuba kanje. No man, uzongiqhela kakubi wena, uzofika apha uthethe kanjalo kaloku. Ngiqhela kakubi, no kumele ufunde Amos. indlela othetha nabantu man. Ah. Please, man. Masivesike sihambe kunintsi lapha. Andikwazi uhamba phethe ngenayo le mali. Ndiyayidinga le mali phethe. Funeka ndikhuphe into kaloku phaa kuwena inohlala nje. Mama kuzodadekwe naye ngoku ndim. Ingxaki ke yile yoba umama noba semkile ecaweni and simke ecaweni sisithi siza apha. Kha siyazi uba sohlala ixesha elingaka. And umama noba sesendlini ngoku. Okay ke. Cela uthetha naye ngokugqibela. Ungathetha naye. Yonke into apha emhlabeni inesizathu. Nditsho nokufa kunesizathu. Yonke into emane eyenzekayo apha ebomini inesizathu. Akundithathanga xesha into yokokubana ndikufumane ukuba ungubani, waphi, kwaye nemeko okuyo. Ndiyaqonda ke into yokokubana akuzundithatha xesha okokubana mna le nto ndiyifunayo nawe siyigqibe, kuba yonke into ephethwe zizandla zam iyakhawuleza. Into endiyifunayo kuwe, Nosipho, ndifuna ubuyele emva, uhambe uyovula into yokokubana uzawutshata. Ndifuna utshate kwaye loo nto uzawuyenza. Njani? Ngoba kutheni? Because kulo mtshato uzobhenefitha lukhulu, uzozuza. Andifuni ukutshata, but ndixelela ubana into yokubana ndizawubhenefitha. Wena uzofumana ntoni leyo nto? Awuzobhenefitha wena. Yabona mna, I will benefit. Ifemeli yakho nosipho isezondibona kakuhle. Hayi ukundibona kodwa, izondibona indiqonda. Hello, Phathiswa. Ndisengxakini apha, fila ngathi ukhona into ondilandelayo. Ndisepayilensi. Kudala ndafowunela amapolisa, ifowuni zikhala zodwa phayana. KuSunday iiteksi azikho. Ndicela undifunele imoto ezazondithatha apha. Sundixelela ngecawe, sundixelela ngecawe. Uyila mos noba ndinozuzeka ecaweni. What do you mean ukuba ukuAmos wangena usuzeka kwicala lomntana? Jonga vele uyeke, yiyeke kwaloo nto. Yiyeke, ndiyacela yiyeke. Ndicela bhuti uthathe yonke into oyifunayo kungandenzi into. Thobile. Thobile. Onguthobile. Ndiyabuza ngoThobile. Ndinguye Thobile. Ndakufumana Thobile.